kwenziwa okufanele kwenziwe okubekelela abaholi abakhona esihamba kanye nabo bababiza ngamunye wazozivelela la kanye nabaholi esikanye nabo ikakhulukazi umholi omkhulu wesonto elikhulu abapostoli obeka amazwi naye kwamcacisa ukuthi isizwe simnyama sithatha isifungo sokuthi ayihlangane nemnyama siwile kulolu khetho oluzayo kusukela kohulumeni basemakhaya kuya kweyokugcina ukuze sithathe lethu silungise ukonakala mandulo. Kodwa futhi kungenzeka ukuthi kuleli cala esifakileyo laba abantshontshe amavoti ethu baphana ngawo ibahlule indaba. Abantu-ke njalo labo kuthiwa yibona abaphethe izwe, yibona abalokulungisa, yibona abamele ukuthi sonke njengabantu esiyithi nje kuyibona abasigadile ukuthi singonakalelwa izinto. Uma kutshontshe ifundiswa-ke kuthiwani ngoba kuhlale kuthiwa kutshontsha labo abangazona ifundiswa bayitshontsha impela. Siyajabula futhi ukuthi namhlanje njengoba sila njengomphathi ohleleshile sinabafowethu nodadewethu abaqhamuke e-Afrika abathena nabo bayafisa ukuthi bazoba ingxenye yaleli langa lethu lanamhlanje, ngoba phela sonke e-Afrika akekho ongacindezelwanga, akekho ongahluphekanga, akekho ese-Afrika ongabukelwa phansi. Ama-Afrika isikhathi isifikile sokuba sikhulule, ngeke sikhululwe abanye abantu. Ngiyethemba ukuthi ngizwile iphilo likamongameli likhuluma yona nkulumo le ekhona namhlanje